Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi hifza me. Tiştê ku neyarê me hifza me ji te bik. Amin. Neyarê dîn û dünya me tev ya Rabbi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Kema yuhibbu ve yardallah. والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الجزاء. أما بعد. Dersa me fasla 23 ye. Amin. Te divê vê fasla 23 ew ê jê behsê bike. Hâzihi Amin. alan temela istiqsota. Navî çi bû? Amin. Istiq he? Ben üstüksot mu? Istiqsot yani temel. Ha. Ve mina enna istiqsatun. Tamam. تتركب المركبات منها كوكن Hı. تركيب جوان تدبه. Amin. هذه أظن استقصاطة يعني با آب أجر آ يخلق منها ما يخلق Amin. جوان تشكرن أو تشتك تشكرني Amin. بنجي بأمزجة بنجي قرشمة Hı. يقع فيها أو قرشم كدبنت على نسب مختلفة معدة Hı. سبب النسبة دقشك معدة نحو خلق مختلف خلق مختلفة Ha. معدنا حاضر لخن جبنا هنكي يرات دقشك Yani, yani بحسب oran, معدنيات. oranı olan. Mesela oranı insan af teda çıkarsa ye, ah teda çıkarsa ye, oranı أبياء hayvana, أبياء شنو nebatata, avsa. يخلق منها ما يخلق بأمزجة يقع فيها دوان أمزجة واقع به على نسب مختلفة Hı. يعني أورانتيون دقشك Yani ومعدة أمزجة معدة آه، معدية أو أن أمزجة نحو خلق مختلفة بل هيك مخلوق دقشك دقشك هو. yani بحسب المعدنيات ايه معدني yani Karışma wan tevî heve be çi wan çêdibe. Mesela maden gübrecê çêdibe ji madenê demir çêdibe, zêr çêdibe, zîv çêdibe, mücevherat, Mele. mücevherat çêdibin. Hı. Ve nebatî dar, ya Hı. tiştê ku di erdê de di çiya da hêjîr, hêjîr xweş in ha. Yani. Vel heyewanî Hı. حيوان جي هنكي جي سرنجانة يعني ومن من يمشي على بطنه يعني Hı. ومن من يمشي على رجلين يعني تتكن إنسانا ومن من يمشي على أربعين شارلينج يعني Mele. وأجنس وان وأنواعها نوعي وان Mele. مثلا بين حيوان نوعي إنسان نوعي başka tişkidin kan madde kidin. Sınıfı emmi Türki veya Arabi veya İrani, İsraili Mele. lanetli. Hı. Ondan sonra sınıfı jica kabilavi mesela her şahsiyeti yok. Mele. İcad be akulu Abu e, Ebu Ali Sinan'ın Apetusiye ne var Apetusiye? Evet, evet. Apetusiye rahma Xudali be dibe edbejim. Hı. يريد بيان كيفية تولد المركبات من هذه الأصول الأربعة. Hı. تولد ولادتا تشكرنا Hı. مركبات جوان هاتشارة. Yani. Yani تشتكي كو هبه تك بش غيني فان شارة بيفا تنة إنك تف تشفت يعني Evet. تشفتن زيدنا مركبا يعني. Hı. Ama. Çêkirina murekebata ji van her çar av û axê û ba û agir beyan wî bike. Mesela me got ji xwe tiştekî heye ku evan van enasirê erbeetê de eşît bin tune îlla yek ji wan xalib e yek ji wan kêm e. Tabi tabi tev tev orantiya wan ne weke hevdî ye mexsûs. Belê. Orantiya wan weke hevdî ê tev vine tiştekî nabe sana. Maîşet biyayî derbas nabe. Wel murekkebatu selaset. Keyfiyete tewelludil murekkebati. Belê. Çawa murekkeb ji van çar enasira çêdibin. Belê. Murekkebî sisê ne. Zu suretî la nefse lehu. Belê. Evet, şeklê wî heye, ruhî wî tune ye. Ve yusemma madeniye. Navê viya maden tê gotin. Şekil heye, çê dibe dibe demir, ama ruh tê tune ye. Dibe gubre. Cansız e, cansız. Cansız e, dibe gubre, dibe gen, dibe genim nalo, dibe dibêjim. Dibe demir, dibe çîmento. Evan tişta tev ji axê çê dibin mexsed jî. Belê. Anne. Ve yusemma madeniye, navê viya maden tê gotin, ruh tê tune. Erê. Ve zu suretin hiye ew xwedî suretê nefsun gaziyetun ve namiyetun ve muwellidetun lil mislî. Belê. Yek jî heye suretî wî heye. Hiye ew evê suretî. Nefsun gaziye. Yani gazli, gazliye. Yani ew kawî gazliye. Gaz zêde ye gaz. Tamam. Madenekî gaziye. Belê. Ve namiyetun. Belê. Û zêde dike ve muwellidetun lil misli yekî weka xwe tîne. La hisse ve la harekete iradiyeten lehu. Ne bi tişkî dihisse ne û hereka wî ya îrade jî tune ancak tişkî wî bihejîne. Namiye ew ew bitkiya bitkiya ew ka. Eş xwe nefsun gaziyetun ve namiyetun ve muwellidetun lil misli la hisse ve la harekete iradeten lehu iradiyeten lehu ve yusemma nebaten. Evet, yani evana em çira dibêjin çi bi kurmancî Nebat du qisma me bibêjin. Sebze gil û giya. Nebat sade bikî nebat jî du qisma me bibêjin. Sade bike. Nebat jî du qisma bêjin. Qismkî ji ê salê ye. Wekî giya ye, wekî firingiya ye, balîcana ye, turpa ye, îsota ye. Man her tişt yan salekî da çê dibe û hişk dibe emrî diqede. Ya ev yek qismkî jî mesela dar e. Yani evê darê ise ev ya ê sala ye. Yani qismekî jî dertê hewa bilind dibe, gulî digire, filan digire. Bi sala dimîne ev ya dar e û qismkî jî mesela gel ce ye, giya ye, ondan sonra mısır e, birinc e. Yani ew ew weka weka mewsimekî dimîne û hişk dibe çi? Yani yıllık e. Heta ne yıllık e, mewsimlik e. Yani yıllık yani salekî da vî işî tev diqede. Yani tuxum davê jî payîzê havînê tuxumê xwe li tîne hişk dibe. Seyda divê tu dixwazî salane yani xizmetekî bikî divê mehsûla babêje. Dixwazî dehê sala xizmetê bikî dara deyne, tu dixwazî bi sed sala xizmetê bikî însana yetiştirmiş bike. Belê. Kam hê negihîştine însana kekê. Yani. İnsan jî di binê xelqê de ne. Yani ew ew sürê wî zamanê wî müddê wî ew qasina. Ve zû suretin. Her şey zu suretin la nefse, zu suretin nefsun gadiye, zu suretin nefsun gadiyetun ve namiyetun ve muvellidetun lil misli. Evê nika la hisse ve la harekete bu. Ya ve hassasetun ve mutaharriketun bil irade. Ein kerê bismillah, bisekine bisekine her ev her. Yani tabi me got insan dikeve berê, heywan dikeve berê, kurmorî dikeve berê, kurmik û kêzik dikevine berê. Wala Mervê bismil jî pir serhişk in Seyda. He? Bi me re li hecê ne pir serhişk. Kî ya? Bismil. Wala îşal hinkî îşê bismil hinkî nexweş e. Belê. Belê kerem. Yani ekin tune ne yani. Xwedê Teala merhametê bike. Belê. وهي نفس غادية ونامية ومولدة للمثل وحثاثة ومتحركة بالإرادة ويسمى حيوان. Tabi vê heywanê jî men yemşî ala arbaîn heye, men yemşî ser dilinga heye, di ser zika heye suringene ew han. Ew jî sê qism. Ha ê ku baskê wan hene difirin jî hene. Du bask ne were. Ken hem difirin hem dimeşin ji xwe. Wisa jî. Ê ku difirin dimeşin jî yanî. Ve cemî'u hâzihi suweri kemalatun ewweliyun. Evan her sê suretê ku me jî got birincî tamamlama ne, birincî kemal e. Yani ilk tamamlama wan ew e. He, birincî kemal e. Yani mesela insan ku çêbû, wicûda wî çêbû, ku têkeve duruma xeberdanê kemaletekî din e. Belê. Ku bibe alim kemalekî din e, bibe sinetkar kemalekî din e. Wana ev jî kemalat. Belê. Fe innel kemale yenqesimu ila munewwe'i. Belê. Ba new'ê va cinsê her new'ê. Huwe suretun kel insaniye. Ve hewe ev insaniyet ewwelî suret. Belê. Birinci kemala insaniyetê de insan e. Belê. Ewwelî suretîn ne war e? Ez ulam. Tê bîra te me berê derbas kir. Me got di însan da yanî hem hereke heye hem îrade heye. Di heywana da jî hereke heye îradekî cuz'î heye. Weka însan îradekî kullî jê re tune. Ama di bîtkiya da hereke heye ama îrade tune sifr a. Di heywana da jî îrade heye here bisekine çavke heye feqet fehmkî heye eqil tune ye. Îradekî kullî tune. Yani Eqil tune ye. Yani îrada wî bi îç ku duyê xwe hereket dike. Ku fehma nabeyna tiştê ku jê re zirar e û kar e, neyar e û dost e fehm dike, pê fehma pê re heye ama fehma tamme pê re tune yani eqil pê re tune. Suretî şeyin yehillu fil maddeti ve ila gayrî munewwe'în. Bal munewwe'ê va û bal gayrê munewwe'ê va. Ê munewwe me got însaniyet bû. Gayrê munewwe huwa aradun keddehkî. Mesela qabiliyeta wî ji kenê re ye. Ev ya xasê bi însan. Erê ev ya kemala didiye. Kemala didiye. Xasê bi însan e, xeberdan e, xasê bi însan e. Fehm, ilm e, tefekkür e, düşünce e, vana xasê bi însan e. Ev jî kemal e. Ev kemal insanî ya'rudu lin nev'î jî însan re ba'dil kemalil ewwelî piştî însaniyetê. Fehâzihi suweru kemalatun muhtelifetul athari. Evan çar suret, sê suret. Yani esas temel sê suret. Suretê nebatat heye, ê heywanat heye, ê madenî heye. Ne war e? Fehâzihi suweru kemalatun muhtelifetul athari. Yasduru na yaxud de fehadî suweru. Ev suretê ku ana ew kira çi? İnsaniyet bir on Gayri munevve mesela aradaki yeri peyda dibe dahk kemal sani o فهذه الصور كمالات مختلفة الآثار يصدر من الحيوان ما يصدر من النباتي ونوسج نباتي أبيا الحيوانات شيء دبه أما النباتات شيء ومن النباتي ما يصدر من المعدني. وقسم كيش النباتية پیدا دبه المعدنية پیدا ناب. يعني مثلا نباتي امين بزري خود عرضي دا ديله sonra neka baran teşin dibe. Sonra neka baran teşin dibe. Veya dibe dar teki digire meyve digire oh. Evyen madeniye da tüneye. Min gayri aksi. Ya tevellüd. Tevellüd mesela ji evi ko zu hareke be tevellüd ji re heye. Yani mesela ji hayvan jî ji insan jî ji nebata jî ew çêdibin yani ha. Wisa zêdebûn çêdibe. Ama ji evê ku hereke jê re tune be. Yani heta doğrusu yani hayat ruhekî ew kî tişkî jê re tune be tevellüd tune. Nebatat tu ki harekettir, tu dişekir. Yani nebatan أو حركة وينينة أو حركة مرفة. Ademi tişekir ama nebatat hem bi xwe tê û hem bi te jî çêdibe. وكل واحد من هذه الثلاثة جنس لأنواع لا ينحصر. بعضها فوق بعض. كل واحد جبان هر نوع. صورة نباتية، صورة معدنية، صورة حيوانية. جبان هر صورة ترى جنس جبوهن كي نوعي أوان نوعا لا ينحصر. بعضها فوق بعض. طبعا. هنكير سريان كاد. مثلا جنس حيوانية إنسان دسر حيوان ده. Mesela hayvan dışarı insan ده. İnsan dışarı Türkiye de. Türkiye em bejin dışarı ki Türkiye yani çeşidi van. Özbeki yani ki Timuri yani Moğoli yani he? İcad navaman da ji aşiri van hene. Jiwan aşiri van ji ica jini van hene, meri van hene, sabiye van hene, vel asıl hene, şahsiyeti van hene o. Evet. وكذلك يشتمل كل نوعين أم بين أم نوع كيجي إنسان بقر. أملا على أصناف تركي، كردي، عربي، زازاكي، إيراني، إسرائيلي وهكذا. وكل صنف من تركي على أشخاص لا حصر لها. Belki Türk'a çıkarsa Xudê bizan. Sayı Kürt'a çıkarsa Xudê bizan. كل صنف أوجي على أشخاص لا حصر لها بحيث لا يتشابه اثنان من الأنواع ولا من الأصناف ولا من الأشخاص. يعني حقيقة خلق عالمي وربك الأكرم الذي علم وخلق خلق إنسان كريه في أحسن التقويم. تمام insana tu keski benzeri kesiki nine. Yani di bedena mettebada pêçî kena ama ev evkê wan çi ye navê wan? Ev damarê wan na ew kirtê wan kirtê wan. Kirtê desta kirtê pêçiya mesela ku me diçe carna pasaportê çêdikin destê me li ewê dixin filana dixin kirtikê destê meriv digirin. Di vana da Xaliq ê kesê weka ê kesê nîn. Birayê hev bin di zikekî de jî birayê hev bin di zikekî de jî hatibin dinyayê dîsa ê kesê weka ê kesê nîn. Erê. Cêvîk cêvîk bin jî ji hev ayrî ne. La yeteşabehu ithnani min el enwa'i. Ji enwa'a du heb benzerê hev nîn in wela min el esnafî ji esnafa jî du heb. Mesela sinf em bêjin du hebê tirkî benzerê hev nîn in. Wela min el eşxasî du şexs benzerê hev nîn in. Şêx jî belê belê. Weleyse hâzel îhtilâfu bisebebil heyûlel ewwelî. Ula bisebeb heyûla ewla nîn ev îhtilafanek. Wela bisebebil cinsiyetî bisebeb cismiyetî jî nîn e. Wela bisebeb cismiyetî. Erê bisebeb cismiyetî jî nîn e. Fe innehuma muşterîkanî. Müşteriketanî. Müşterike ev heyûla û cinsiyet müşterek in, ortaxlî ne. Wela bi sebebil mebde'il mufariq. Bi sebeb mebde'ê ku ji hev diqete jî yanî bi qetandinê jî nîne. Belê. Bi qetandinê jî mebde'ê mufariq. Yanî ji eslê derdikeve. Em bêjin ji bavê û ji dê dertê bi hev re îlîşkî dibe ewa dibe. Ji wî jî nîne. Erê. Feinnehu kema senubeyinu wekî ku em ê beyan bikin feinnehu mişti wela bi sebebi mebde'il mufariq feinnehu kema senubeyinu mewcudun mewcudu ehadiyil zatî mütesawî nisbeti ila cemî'il madiyat. Evê îxtîlafa hanika wekî ku em ê bibêjin jî mewcudê ehedeyî zat zatiyat zatî ehediyî zat mewcudê ku zatê dike yek. Yani ev ya dike yek keskî wek ev ya tune ye. Ev ya keskî wek ev ya tune. Yani mesela wekî wan ê pêçîka hene, ê xweynê hene. Mesela ewana jî ku tibkî nekî îla li hev dernaxin. Ê însana li hev dernakin. Yani ew kor hiclesî oraq ji hev diqetin, bi xweynê ji hev diqetin, bi parmaq îzî ji hev diqetin, diqetin û diqetin. Diqetine. فإنه كما سنبين موجود أحدي ذاتي ev ya ev tiştê ku pê tek dibe tek ev ya hebûna yekbûna şexsiyetê ye. Mütasaviyet nisbeti ila cemî'il maddiyat. Bal tamamê maddiye ve aynı eşîte yanî. Belê. Tabii ana me wiha dibêjin belkî di heywan de hiç wisa ben pê nizan. Wala ew dizanin evên qey. Ew Beytar me. Van evê Bilim adamı ya. He? Bilim adamı ya. Erê ha ew zanin e. Peki etişkî bêjim ana qusûrê nenêrin. Me di emrê xwe de tişkî ew nedîte kamê çawa çi jê pir detaylî em miletê zanibiye em nizanin ha. Berê xwendine berî cumhuriyetê hebîye. Erê. Yani mesela evê evê heywanê ji vê ne ji vê nesla vê ye çawa ye ew ka wan hebiya tiştekî Rehma Xwedê lê be Seyda Emine Mela Mihemed Şerîf li balê Çeqmûnî hebû Çeqmûnî. Çeqmûnî çi bû milê dihêm tişkî jê fam nekir dev jê berdam dom çi ye ji bêje. Neyse. Men. فهو إذن أذي تكيانيكا فهو إذن نراكم التساوي بالنسبة لجميع الماديات بسبب أمور مختلفة. من؟ أو موجود أحدي الذاتي بسبب أمور الدقيق هنا. Vel umurul muhtelifetu fil heyula ba'de suretil cismiye. Ew umurê muhtelife di heyula piştî ku suretê cismaniye lê peyder dibe ji wan umurê muhtelife yani mesela ew kür hücresi ji hev ayrî dibin ondan sonra bi parmak izi ji hev ayrî dibin veya xwe bi qan grubî ji hev ayrî dibin indî bi vî newayî yani piştî suretê cismaniye îja ew suretê mufarîqe li wan peyder dibina. هي هذه الصور الأربع النوعية التي أجسامها مواد المركبات كما مر. نوارة هي هذه السورة الجسمية الصور الأربع النوعية أو تشار الصور النوعي يعني التي أجسامها آب آگر وان لأوني أجسامها مواد المركبات. جسموان كما مر الضربات شبو جسموان مادة مركبات. يعني جوان عناصر هاتنا ميدانه. جوان مركبات تشيد كما مر. من والاختلاف ليس بهذه الصور أنفسها. من الاختلاف شخصية بسبب نفس العنصر نينه. لأن الاختلاف الذي يكون بسببها لا يزيد على أربعة. هذا اختلاف بسبب عنصرته أو الشرى زيد الناب أو شار هذا. فهو إجاء اختلاف بحسب أحوالها. والاختلاف ليس بسبب هذه الصور نفسها. يعني اف اختلاف كوانا جهب جهه جهه بونوان نه بسبب آخو آو آگروانا أو بسبب ايش كدنا؟ سبب çünkü لأن الاختلاف الذي يكون بسببها بسبب وان بسبب لأن الاختلاف الذي يكون بسببها لا يزيد على يعني أو اختلاف بحسب وان صورة اشترى زيد الناب. شو مثلا بني ما جو الإنسان دا آب أو قصية آخ أو قصية ده جن دا أوايا ده ملائكة دا وسائل أو شو بلية إجابة جهتيا ده ديا وجهة جهة جهة دبن أو النب حسب عناصرها. نعم. بحسب أحوالي وأنا. ماله. فهو أبي اختلاف إذن اختلاف النب حسب عنصرته نفسها عنصرته بحسب أحوالها في التركيب. طبعا. حسب حالوان تركيبية. يعني مثلا الإنسان ده %60 فيما يعرض بعد التركيب. يعني. işte pişti مركب دبت ل شيء پیدا والتركيب يختلف باختلاف مقاضي الاستقصاط في القلة والكثرة بقياس بعضها إلى بعض اختلافا لا نهاية له. Yani şimdi şöyle bir şey söyleyeyim bejin. Mesela bizde baş şey baş geçerdi be. Yani. Yani baş geçerdi be. Yani. Mesela ilişki nabeyna hayvanat da ligori avavana şehveti ligori vi çedi be. A insanu insana evcil ligori zilamu pireki kuvveti wan kuvveta avawan rahma pireki sabira pirek gevdeli be sabi yani dizike pireki da mezin te deti dünyayı jî mezin dibe dirêj dibe. Rasta. Pirek kinik be rehmayê çûçike sabiyet ciftîne sere wexta ku derdikeve jî pir dirêj nabe. Na boyê gene de boy boyê dê diçin. Ku boyê dê dirêj be boyê wî jî dirêj tê. Bo yani loyê gorî. Zeka wiyan zeka. Yani. Hasıl her yekî tişna xwe tala tişna çêkiriye wer hasıl çawa dike dike me dike nake me tişkî jî îşê vî xwedayî fehm nekiriye. Bele. Ji xoca re gotine ka baran tune çima şemsiyê didî ser serê xwe? Gotiye îşê vî xwedeyî belî nake. Kî baranê bibarîne ne belî ye. بقياس بعضها إلى بعض اختلافا لا نهاية له ويختلف ما يعرض بعد التركيب باختلاف ذلك لا محالة. İşte piştî terkîbê dîsa ew tiştê ku peyder dibe hat piştî terkîbê de ew jî dibe bi îxtilafekî ku ew îxtilafekî lê peyder dibe şubesiz yani ew jî peyder dibe şube tune. Lê peyder dibe. تلك الاختلافات الغير المتناهية طبعا اختلاف sona wan هي أسباب اختلاف المركبات. Sebebi ihtilafa murekkebat işte ev. Evet. Yani insan şava cevde işke, hayvan cevde işke, adam çide işke, çide işke, her iki ayrı ayrı ayrı. Ama kavlu dibi hadihi yuhlaku minha ma yuhlaku bi emziceti. Tu seri metni ya. Evet. قوله يخلق منها كما يخلق أذيا إشاءة إلى المركبات المخلوقة منها. Tamam. ومركباتكم مخلوقة من جبان هاد شارة. Tamam. Yani. وقوله إذا قلت يخلق منها ما يخلق بأمزجة. Yani. يقع فيها على نسب مختلفة معدة نحو خلق مختلفة. نعم. يا باشا. هذه إشارة إلى الاستقصات الأربعة أو هالشار أصل آخ با أجر. ضمير هذه يخلق أو هذه رجع باليدري. يقول يخلق منها جبان هالشارع ما يخلق أبيا إشاءة إلى المركبات المخلوقة منها أو مركبات جوان شوك جوان هالشارع يخلق منها ما يخلق يعني جوان مخلوقات بعد التركيب. وقوله إذا بيداغوغ يقع فيها على نسب مختلفة معدة نحو خلق مختلفة الكود. يخلق منها ما يخلق أبيا إشارة إلى المركبات المخلوقة منها. إشارة إلى الاختلافات العارضة بعد تركيبهم. قوله بأمزجتين بأمزجتين إشارة إلى الاختلافات العارضة بعد التركيب. Evet. أو اختلاف عارض دبن دبشتي تركيبه. Evet. Yani rengi vane, ondan sonra ahlakı vane, aklı vane, bedena vane, hoşikbunu, reşikbunu vane. Evet. وقوله تقع فيها على نسب مختلفتين. معنى إشارة إلى اختلاف التركيب لاختلاف مقادير الاستقصاط بقياس بعضها إلى بعض. معنى كتبك تقع فيها على نسب مختلفة سنهي نسبة الدقشكة. يعني مثلا أم جزلام پیرک را و یا خود ج حیوان و حیوان را ج نباتات را ج فیدان را ج تشتکی را ج تشتی را جی اویا جی سر نسبت اورانتیوان جبو دگیشکن. مثلا yani عبورن ج گنجه کی سبی چه باهری یا ج اختیار کی سبی چه باهری. Bele. Yani ister istemez eve ihtiyarı takatsız ha. No. Bana katılmış bir abi. No. Tamam abi. Yani D ha D. D önemli ya. Hatta, tamam D önemli. Bilemem. Seyda. Bilimsel birek ku. Yaşê wê pêş va diçe, sebiyê ku jê çêdibin genelde wekî ku te got ya taqetsiz in ya özürlî ne ya gerizekalî ne etalî tên. Ama insan Yani ömrü insan heta 33 ya gelişme ye. Binê îca guhdarî ke. İnsanê mêr Sabır bike. Sabır bike. Ji 33 ya heta 40 duraklama ye. Ji 40 berjor inişe. Pîrikî qîskî heta 40 nezewce 40 pê basabiye çêna. Tamam da piştî wî jî çêdibin ê ku çêdibin hene. Mesela tê bibin jî mîlad dine çêkirine jî zahmet. Mêr û pîrek ne yekin. Mêr û pîrek ne yekin ha. Heta mêr sebiyê ku mêr di nava sala da diçin sebiyê wan çêdibin, sebiyê wan pir dahî ne ha. Yani pir aqilî ne, pir jêhatî ne. Ez te re bêjim ha. Ev ya bilimsel wisa inşallah. Bedensel ne zihinsel olabilir şeyda. He? Bedensel na zihinsel olabilir. Na bedensel bağliyê dê ye dê, ne bağliyê bavê ha. Peki kaytır bey kemik bağliyê kê ve ye? Wala tu dikarî hinkî Xûn û deqekî xûn û goşt û çerm dê ye. Ama kemik bave bir. Min got tu piştî dersê tu li viya hinkî araştırmış bike ka tê ferqê bibînî ha. Neyse devjê berdelam şu ku araştırmış. Ne kitap ba ne heta araştırmış. İnternet heye û o tu bikevî yekê bi Tirkî bi Erebî tu binivîsînî wê derê ha. Belê zulam. بله وقول معدة نحو خلق مختلفتين أشارة إلى أن الاستقصاء كوك إنما تصل بهذا الاختلاف معدة لقبول الصور المختلفة عن مبادئها المفارق. بله. أفان أصلا إنما تصير بهذا الاختلاف أفان أصلا باختلاف الشدبة معدة لقبول الصور مختلفة عن مبدئها المفارق مبدئ خوية مفارق أنجح إنما تصير بهذا الاختلاف معدة لقبول الصور المختلفة عن مبادئها. تمام. أظن أو مبادئكم مفارق بالجير قتن يعني أفان استقصاطة يعني فان إنما تصير بهذه الاختلاف. عناصر جبي اختلاف را مساعدن كجبي اختلاف را نم مساعد بن اختلاف شنو با demek ki مساعدن. إنما تصير ancak avana dibin بهذا الاختلاف. أفان استقصاطة ancak بذي اختلاف دبا ومعدة لقبول الصور المختلفة عن مختلفة ومعدنا حاضر الكروغن جبونا قبول صورة الدقيشك عن مبدئها المفارق مبدئ خوي كشيت قتل آجوي دقشت من يعني. ماله. والخلقة تصير معدة لقبول الصور المختلفة عن معدة نحو خلق مختلفة. خلق وخلقت يقالوا خلقت. والخلقة خلقت تقال للهيئة العارضة للجسم بحسب اللون والشكل. بسبب اللون والشكل. تمام از مثلا رنگی رشکه بشکه. هي خلقت اخلاق را تقول امانه. خلقة هذا بين خلقة. تمام از بله. باللون والشكل وتنسب إلى الكيفيات المختصة بالكميات. بله. أبي خلقات نسبة داين ببال كيفياتك خاصة بكمياته. كميات يعني مثلا إنسان ده. يعني مثلا يا بيجن كميات قرشمي تشقى بربة جودجي أو قصيدة مزنة. بله. مثلا دو حب فیلا دشون و پشکی دشون. Dehem baran û mîkî diçe. Wel muradu hahuna mebadi'u tilkel heyat. التي مبادئ وان هيئتك التي هي الصور النوعية. مبادئ وان هيئتك اوان هيئة الصور النوعية يعني مثلا ev insan ev hayvan hespeye ev deveye ev evawa. Yani. Tabii ki evana her yekî nevek. Rast. Ve kavluhu ya ha telbiset bir seri. Nahve khilqin muhtelifetin bisebebil ma'deniyati. Sebeb bihasebil ma'deniyati. Bisebebi ne? Ha bihasebil ma'deniyati vel nebati vel hayvani ecsan ecnasiha ve enva'iha. Abi kavlanika بحسب المعدنيات والنبات والحيوان وأجناسها وأنواعها. أفيا وقوله أفيا إشارة إلى المركبات المذكورة. بعنوان المركبات ماشي بحث كر. من؟ مركبات جنسية. تفصيل فلكل جنس منها مزاج جنسي. Her cinsi ra mizacı cinsi heye. Tabii. Yani hayvan ve hayatı mizacı hayatı de heye. Hayata irade heye kudbe hayvan. Hayata bi irade heye dibe nebatat. Hayat tünneye dibe maden. Lahu aradun beyne haddeyni. Her cinsi ra mizaceki cinsiye, jivic mizacı cinsi ra jî şekle peyder be dina beyna her du haddada. La yahtemilu zalikel cinsu et-tecavüze anhuma. Ew cins tecavüze ji her du hadda nake. Bas nabe. Ve felikulli cinsi minan mizacın ve ev mizac يشتمل على الأمزجة النوعية. كالمزاج النوعي أو مزاج نوعي بين الحدين. ما بين حدود. يعني مثلا إنسان ما بين حدود دركن يعني ما بين مي ونير ده. وصل. أري. وكذلك المزاج النوعي جاء إنسانا بجن. أو جي يشتمل على الأمزجة الصنفية. Yani mesela em bêjin insan jî îca em be hera reşik. Ji wê reşî reş çêdibe. وصنفي على أمزجة الشخصية إجا بسر مزاج الشخصي مثلا دبا يك دبا علي دبا ولي دبا أمينة له. دبا Emine. Emine jî em ê bêjin çi ye? Müennese. Ondan sonra şahsiyeta wê xangrubiya wê ew kê destê wê navê çi ye? Parmak izi. Kirtê destê wê. He? Parmak izi wê. وهذه الأمزجة كلها تكون بحسب النسب المختلفة الواقعة لبعض الاستقصاط. إلى بعض في المقادير يا. ها؟ بني يعني أظن تكون بحسب النسب المختلفة نسبتك مختلفة الواقعة للبعض يعني هناك جفان أورانتي فان عنصرة استقصاطة بحسب النسب المختلفة الواقعة لبعض الاستقصاط إذا بحسب النسب الواقعة لبعض نسبوية إلى بعض. مقادری دی مقدار دا هنکا جنکا دیدتر هنکا واد به هنکی درشت به هنکی کنده به هنکی واد به اوه تشتێک هەن. أصابكم الله خيرا كثيرا. ويانا ويا.